Ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kang sa imong nilalang. Asin mga matinabang na parasunod kang kapuang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na pamibi mo kami. Pamibi sa Hobileyo kang Dioses kang Ligaspi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ning samong pagiging diocese. Binayayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asing gibuha kami mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaigto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Holy ki Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno. Ipamibi mo kami. San Rafael de Arcangel. Ipamibi mo kami. Sa ngalan ng Ama, asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Isabay niya to sa misang ini ang minasunod ni intensyon. Misa ning pasasalamat sa kahagadan ni na Mrs. Veronica Villen and family, Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family, birthday of Dana sa kahagadan kang Jacob family, Jose Pellenos Jr. and family, Lori Abordo and family, Yahweh's Prime Call, YPC, 29th year anniversary, requested by Yahweh's Prime Call, YPC. Special intentions for good health sa kahagadan ni Vic, for good weather, for safe travel sa kahagadan ni Jose Pilninos Jr. and family. Para sa mga kalag ni na Pope Francis, Bishop Nestor, Laudate, Charlemagne Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family. Carlos, requested by Dadet Yanzon and children. Gloria Maria Beatriz, requested by Murillo and Barango family. Yumeriano, requested by Akende family. Josefina and Ismael, Jo Marie, All Souls, requested by Banyadera and Vergara family. Berna and Godfrey, requested by Belleza family. Jose Jr., requested by Borromeo family. Beatriz and Renaldo, requested by Jose Pellinos Jr. and family. All Souls, requested by Mr. Mario Base Lieva and family. Caridad and Fausto, Maria Teresa, requested by Abordo family. Emmanuel,
Ricardo, requested by Alex Anyumebo. Michael, William, requested by Deliosa family. All Souls, Jose, Angeles, and Barbara, requested by Laura Anyumebo and family. Ngunyan aldaw na Domingo, sa ika-23 simana ning taon sa ordinaryong panahon. Ang buot magsunod kay Hesus Kristo, magpaasan kang sa diri niyang krus. Ini ang mensahe kang ebanghelyo ngunyan na Domingo. Nagtutukdo ang satong kagurangnan, na kung nagsusunod kita sa iya, iinuton ta ang mahal na Diyos sa gabos na bagay. Hinahagad niya ang satuyang sensirong pagdusay kang sadiri, ning huli ta ang marhay na disipulo, day dapat nagduduwa-duwa, kundi bilog asin dayupot ang pagsunod. Ang mamamayo kang satuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Herbert M. Canar. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Kau man na daing makakaagaw, kuni kauya sa samuyang tao. Kau man na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Unganing pagtiripon, ni mga magturugang sa imong harong, pagtubod niya mo lugod magrarong, ikaandam na kami akoon. Kaugman na daing makakaagaw, kuni kauya sa samuyang tao. Kaugman na daing makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Unganing pagiromdom, kantipan sa liwanag, kantataramon, paglaom niya mo lugod magrikon, ika ang kaligtasan sa gapos na panahon. Kaugman na daing makakaagaw, kuni kauya sa samuyang tao. Kaugman na daing makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka na asinaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang rumdumuan ng sinpagsulsulan sa tuyang makasalan, nganing magkandigong magdolot, kay ni banal na misa. Gabos kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa mga makasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuinungan sa mga tawong marayan buot. Hinoomaw mi ka, nirukiyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli kang dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaguranan aking bugtong Jesucristo, kaguranan Diyos, Kordero kan Diyos, aki ikanama. Ika nagpapara kan makasalan kang kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara ka makasalan kang kinaban, ako ang sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Teka sana ang banal, ikasanaan kaguranan, ikasanaan uro kalang kawiso Kristo, kaiba kang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa muyang Ama, na sa paagi ni Kristo ang pagdanay, ang panganay kan gabus na linalang, nagapud kang gabus na bagay tanganing magkaigwang buhay. Itugot mo na mimibi kami na sa paagi ka iyan, na sa paagi kan paghingo, sa pagiya kan hinangos kan Espiritu nin buhay, sa muyang atamanon na may pagkamuot ang magibo kan sa imong mga kamot. Huli kay Jesucristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, kaya pa mo nabuhay sinagahadi, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa pamibi ni Solomon, inuumaw niya ang mahal na Diyos sa iyang daim matungkad na kadunungan. Daim maladadok kang isip ning tawo, ang gabos na karahayan na ginigibo ning Diyos. Hinanyugan niya to ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro nin kadunungan. Si Isay makakaaram kan hatol kan Dios. Si Isayan makakapaghona unano ang buot kan kagurangnan. Ang mga pagatid-atid kan mga magagadanon, matalaw, asin mayong kasiguruhan, ang samong kaisipan. Taan malalapaon na hawak, nagagabatan sa kalag. Asin ang dadatugan kan dagaan na tolda, isip na dakol, ang isip na dakol ang pinakikilabutan. Masakit na ang badutan ang mga bagay sa daga na maaabot kang kamot, nakukua sa pagpagal. Alagad ang mga bagay na yaon sa langit, si Isay ang makakatalastas, ang sa imong hatol, si Isay nakakaaram, kunday mo itaong kandulungan, asin suguon ang banal mong espiritu, hali sa urog kahalangkaw, sa siring napapatanos ang aagigan kan mga yaon sa daga, ang mga kagaya-gaya sa imo, nanunudanin mga tao, asin huli kang kadunungan, sinda,
nakakaligtas. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan sa sunod-sunod na kapag-arakian. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ang tao ibinabalik mo sa alpog, tinataraman mo, bumalik ka mo, mga akik ng tao, sa imong atubang ang 1,000 taon, garo sa nasarong aldaw na nag-agi, o 4 na oras ng pagpuka sa banggi. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Pinapara mo ang tao siring sa pangaturugan, garo duot na minatalubo pagkaaga, asin minaburak, pagkabanggi, naluluyos, saka nagagadan. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ipasabot mo sa muya na bilang sanaan sa mga aldaw. Tanganing magkaigwa kami nin kadunongan. Sagkod no arin kagurangnan, ang sa imong kaanggutan, kay raki ang sa imong mga surugoon. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Pagkaaga panawa kami kandanay mong pagkamuot. Tanganing mag-awit kami asin magugma sa bilog niyamong pagkabuhay. Kagurangnan niyamong Diyos, mapasamuya ang sa imong mga biyaya, pauswaga ang gabos mo'y mga gibo. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Sinusubol ni San Pablo si Onesimo, pasiring kay Pilimon. Asin inahagad niya digdi na pahilingan ning pagkamuot ang sa iyang espiritual na aki, asin akoon ini bilang tugang kay Kristo. Siring man, ang agyat sa to sa lambang kapwa. Hinanyugan niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Pilimon. Ako si Pablo, nasarong sugo ni Kristo Jesus, asin ngunyan nabibilanggo huli sa iya. Kaya nakikimaherak ako sa imo para kay Onesimo, na naging espiritual kong aki digdi sa bilangguan. Pinababalik ko siya sa imo, ngunya nagaro mga sanang daranya ang sakong puso. But ko kutaan na digdi na sana siya sa kaibahan ko. Mantang nabibilanggo pa ako, huli kan marahay na bareta. Tanganing mapaglingkodan niya ako, imbis na ika ang maglingkod sa ko. Alagad abo kong periton, kantabangan ako. Kundi maut kong gibuhon mo iyan sa sadiring buot. Kaya day ako magibunin anuman, kunday mo uyon. Tibaad mapasiblag sa imo si Onesimo, sa alipot na panahon, tanganing makabalik siya sa imo sagkod lamang. Bako bilang sarong uripon, kundi urog paki sa uripon. Bilang namumutan na tugang kay Kristo, mahalaga siya sa ko. Urog siyang magiging mahalaga sa imo, bilang uripon asin bilang tugang sa kagurangnan. Kaya, kung ibinibilang mo akong katrabaho mo, akoon mo siya giraray, nagarong ako, an inaako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Kadakol kan tawong nagsud kay Jesus. Nagatubang siya sa inda asin nagsabi, an magdulok sa ko, day magiging disipulo ko, kung orog na namumutan niya kisa sa ko, ang siyang ama, ina, agum, mga aki, mga tugang, asin sa diri niyang buhay. Anday magpaasan sa diri niyang krus, saka magsunod sa ko, day magiging disipulo ko. Kung di sa indong buot magtugdok nin tore, bako minatukaw na siya, dangan kukwintahon an magagasto, tanganing maaraman kung igwa siya kan tamang halaga na kakapahaman kaiyan. Takon ikabugtak na niya ang mga pundasyon asin day siya makapahaman, pagngingisihan siya kan gabos, asin sasabihan, ang tawong iyan nagpuon magtugdok, alaga day nakapahaman. Kung may sarong hadi na buot makigira, saruman na hadi, isipon ng una niya kung kaya niyang makilaban sa 10,000 na soldados, na 10,000 ng soldados niya, tumang sa 20,000. Kundi niya kaya, mapadara siya nin mga sugo, asin mahagad nin katuyunungan, mantang harayo pa ang sayang kalaban. Siriman, anday sa indo magbaya kan gabos na sa diri niya, day magiging disipulo ko. Maray na bareta, kang satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga namumutan kong mga tugang. Sa ngunya na panahon, paano kita nin mga ideya, mga opinyon, mga haka-haka, o gabos na mga pudkaan, version sa mga nangyayari sa satuyang nasyon. Uni man po ang paninindugan kang simbahan, lalo-lalo sa tuyang diocese ni local na diocese, sa pamamayo sa tuyang namutan na obispo. Sa ngunya Domingo, pinapabasa sa satuya ang sa iyang surat pastoral para sa tuya agabos in response sa mga nangyayari ngunyan asin sa pag-celebrate niya to kang season of creation. Ang titulo kay ni ang mga dukha ang nagbabayad kan halaga kan korupsyon. Naumutan kong mga tugang kay Kristo sa Ebanghelyo na ngunya Domingo, ang kaguran nagsasabi sa katawohan nang sisay man na dai magpaasan kan krus asin magsun sa iya, dai magiging disipulo niya. Siriman ang dai magbutas sa iyang pagrurugaring, dai magiging disipulo niya. Ang sayang tataramon, minapagirumdum sa to, na ang pagsunod kay Kristo, bako ang pagmaot nin kaginawahan o pribilehiyo. Alagad nin isug buot, sakripisyo, asin integridad. Ini sarong pangapudan na inuton ang katotohan asin ang pagkamuot sa kapwa kesa kayamanan asin posisyon. Mabuhay bako para sa sadiri, alagad tanganing maglingkod sa Dios asin para sa ikakarahay kan gabos. Importanteng gayo ang pangapudan na ini lalo na sa paghahampang nyato kan presenteng realidad. Sa bilog na nasyon,
bilyones na piso ang ibinuhos sa pagpatrabaho kan mga flood control projects. Alagad, napag-araman na kan gabos na daiman nangyari ang mga ini. Mga trabaho na sinabing natapos, alagad, daiman na punan. Mga sinabing istruktura na daiman kihinilingan sa lugar, ginastong mga pundo na naghatod ng peligro sa komunidad. 15 sa ng mga kontraktor ang nagpakinabang sa halos 1/5 kan kabilugan kan budget sa flood control. Ani ba sa inda bilyones ang pinagkurakot. Ang mga proyekto ikinalat minsan sa mga lugar na daiman pinagbabaha, mantang sa mga tunay na pinagbabaha nagdadanay sa peligro. Bako sa naining kaluyahan sa paglakaw, ini makasalan na paggamit kan pagsadiri kan mga dukha. Sa lambang pagtikas kan mga dapat maglingkod, ang nagsasakit ang mga dukha, asin danay na nagtitios. Didi sa albay, ang sato mga tawo nakakamati kan lanit kan salang pamamahala. Danay kitang inaagihanin bagyo, pagbaha, asin lahar. Pinapangana ang distrosong dara kaini dahil sa mga irresponsabling pagkwari sa pamitisan kan mayon. Maluluyang flood control, asin ang pagpabaya kan mga dapat magbantay sa satong probinsya. Nagigirumduman niya to itong makusog na pagbuhos kan dugi na nagtahob nin mga harong. Pinangana pa kan tinambak na kwari na ruminasay pasiring sa mga barangay. Nagigirumduman niya to ang mga pagbaha na nagsanop sa mga banwa, minsan may budget na kuta na ginasto sa paglikay para sa mga tao sa peligro. Lambang kalamidad, minawagas ng rinibong pamilya, minasayang kan produkto kan mga parauma, asin minawara ninhanap buhay kan mga parasira. Bako sa naining mga natural na kalamidad, alagad mga lugad na pinapararong kan kaganidan nin tawo, asin pagpabaya. Dagdag pa sa kulog na ini ang mga pasali kan iba kan sa mga sobrang yaman, asin mga pagsadiri nagikan man sa nasa pundo kan gobyerno, mga bihikulo, harong, as makinabano na buhay na daing supog na pinagpapaara sa mga tao sa tahaw kan mga pagtios kan mga nawawaran nin gabos. Ang siring na ugali bako man tanda nin balaog, kundi pagpasaluib. Minasuag ini sa pangapudan kan Ebanghelyo na bayaan ang mga pagsadiri para sa katotoohan asin paglingkod. Minahatod ini nin iskandalo sa banwaan asin minabastos sa mga tawong pinaghabunan kan sa indang kwarta. Ini ang inapod niya tong ghost stewardship. Nagsasabing may ginibuhan, alagad daiman ni ebidensya. Panugang proyekto, alagad mayo man. Gibugibong minapayaman sa mga nagkapira, alagad minaraot sa kadaklan. Ang ghost stewardship, pagpasaluib sa dukha, sarong lugad na linalang nin Diyos, asin pagsayuma, sarong lugad sa linalang nin Diyos, asin pagsayuma sa tunay na pangapudan kan pagiging disipulo. Ang sir na korupsyon, bako sa ng sarong krimen laban sa gobyerno, ini sarong kasalan laban sa Diyos, asin sa gabos na tawo. Ang lambang hinaabon na piso, kakanon na isinayuma sa tawong nagugutom. Ang lambang ghost project
iirokan na isinayuma sa mga tawong mayo ning harong. Ang lambang sa puting pagtugot sarong sintinsyang kagadanan sa tugang sa mga maabot na bagyo. Minsan sa tong pinagngaranan ining lugad, kita minapahayag na posible ang pagbabago. Yaong kita sa taonin pamahala, naghahanda para sa selebrasyon kani kay 75 taon kasto yung pagka-diocese, asin gabos nagbabaklay kasabay kan bilog na simbahan sa kinaaban sa panahon kan hubileyo nin paglaom. Mga pangapudan ini sa konversyon asin marahay na gibo. Ang totoong pamamahala, kaipuhan na tama an anuman na pinapahayag. Ang pagkasala, inaako, asin nagbabago. Siring man ang mga dukha, ang nagiging sentro sa lampang pagplano, asin paghiro, pasiling sa pag-asenso. Ang totoong pagsunod kay Kristo, iyo ang pagpaasan kan krus, nin honesto, pinipili ang kapakumbabaan, bako ang prestihiyo, asin enot ang tawo, bako ang ganansya. Magpuon kita sa itong mga sadiri, bago kita magturo nin iba. Ang pagbago minapuon sa diring mga harong, asin komunidad. Kung paano niya ito hinahampang, ang satuyang mga responsibilidad para sa kinaaban na may honesto, asin pagmamangno. Isipon niya to kung paano kita nagtatapok din mga basura, asin nagmamakulog sa kapalibutan. Tukdoan niya to sa mga kaakihan na mamuot asin galangan ang mga regalo kan paglalang, ang kakahuyan, ang mga salog, ang kadagatan, ang kabuludan, nagabus sa tabang, kabus mga tabang sa tuyang buhay. Piliun niya to ang mga lideres na magbabantay kaining mga kayamanan asin ililikay ang stong komunidad sa anuman ng mga pag-abuso. Day kita magsilensyo kung nahiling taan korupsyon, pribado man o publikong pagtrabaho. Ihayag niya to ang anuman na klase nin pandaya, mamibi kita para sa pagbakli asin magtarabang pasiring sa pagbabago, tanganing maumayan ang satuyang daga. Bilang simbahan na lokal, itaon niya to ang sarili sa dala na ini. Ang satong iyanaharubay, sa tuyang ipamuhay, ang satong ginastusan, sa tuyang hamanon na may pagmakulog, ang satong paglilingkod sa tuyang danay na antabayan. Kung kita man masala, sabihon ang katotohan, asin gibuhon ang tama. Sa tuyang antabayan, asin tabangan ang mga nasa gobyerno, nasa industriya, asin sa sumang komunidad, na mabuhay asin magtrabaho na may integridad. Hulitasinda, minapahayag sa tuya, na ang paglaom, bakong basang-basang. Mantang naghahanda kita para selebrasyon kan 75 taon, kasto yung diocese, lugod pa man, ang satong iwawalat, bakong ghost projects, asin ipinagahambog na kayamanan, alagad ang pagsaksi ni sarong banwaan na nagkugos kan pangapudan sa pagkadisipulo. Pagpili sa katotohan, bakong kaputikan. Pamahala, bakong kaganidan. Asin paglaom, bakong haurasaan. Konsiring ang bangkete nin kagurangnan tunay na maging bukas para sa mga nasa laylayan asin mga dukha. Magkinabang sa to bako sa tataramon kundi sa tunay na pakisumaro. Iniitaas ko ang satong probinsya sa pangataman kastong ina Nuestra Señora de Salvacion sa tuninong nakahigusan ni San Jose asin urog sa gabos ki Jesus na kagurangnan. Nadagapod sa tuya na magsunod sa iya na may integridad.
as in puso. Pakusugon niya lugod kita sa pagpaasan kan krus nin totoong pagsunod, as in mabuhay bilang mga dayupot na namamahala, as in mga paradara nin paglaom. Sa katuyunungan na minabugos sa Tuagabos, Joel Z. Bailon, Obispo kang Legazpi. Tindog kita sa pagpahayag kang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kay gagibo kang langit asin kang daga. Kan gabos na hiling asin dain na hiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kang Diyos, asin nabundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dain nilalang. Saro sa pagka-Diyos kang Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos. Huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kang Espiritu Santo kay Birhen Maria. Asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa sato kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin inilubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin sumanakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kang Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin ang Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya, kaiba kang Ama, asin kang aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kang pagkabuhay luwat ng mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa Ama na nag-ako sa to bilang sarili niyang aki para sa kusog na mautob niya to ang mga kahagadan ng pagiging tunay na Kristiyano. Ang simbag kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, gayahan kang Espiritu Santo sa saindang mga desisyon para sa pagpakarhay kang kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing day niya to pagtalikodan ang pagsakit, kundi akuon ang mga krus na minaabot sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing matalastas niya to na ang buhay na dusay sa Diyos, buhay ning paglingkod na may pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga pinabayaan, magkusog ang buot sa saindang mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asing katuod na nagpaasan kang krus ni Kristo sa kinaaban, mag-ugma sa kaugmahan sa langit, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, aram mo ang mga manlain-lain niya mong pangangaipo sa buhay na ini, pagkusugan sa muyang buot, sa pagpaasan ka sa muyang mga krus, asin sa pagsud, sa linakawan kasi mong aki, si Yesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangan, Diyos nin gabos na linalang, ulita sa saimong pagkamatinao, nagangko ka
Mamibi ko mga tugang tanganing ining sako asin sa indong atang. Magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Akuon mo, Ama, ining mga bunga kandaga, asin ka sa mo makamot. Lubuson mo sinda sa imong gibong pagalang, sa imong gibong paglalang. Tanganing binago kan Espiritu Santo, sinda maging para sa mo kakanon, asi inumunin buhay na daing kasagkoran. Uli ki Kristo sa mo kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas na danaya siniminsan sa Magpasalamat kami sa imong kagurangnan ng banal na Ama, Diyos na makakamanaling kasagkoran. Ginibmon gabos na sangkap kan kinaban as hinusin paliwat-liwat kan mga panahon. Alaga ng tawo, hiniw mo sa ladawan mo, as pinasakop sa iyaan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan, kan gabos mong nilalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabos na mga angeles, kami nag-umaw sa imo, nagkurahaw sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos mga hukbo. Ang langit asin daga, panukat sa imo, kamurawayan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadang banal burabod ning gabos na kabanalan. Ining atang pakabanalon lugod kang sa imong espiritu nganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Jesucristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugayan na buot, nagpaubaya sagot sa pasyon, nagpang tinapay, pagpasalamat, binak ini, dangan tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kang kalis, girare, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayo ni ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin dani netipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhunindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kang satuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw, magdatong.
Kaya kami nagurumdum kang sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdulot sa imo kaguranan kang tinapay nin buhay, asin kaalisin kaligtasan, nagapasalamat kami, tapinapagkan mga tubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon lugod kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kang samuyang Papa si Leo, samuyang Obispo si Joel, asin gabos na klero. Siriman, girunduma sa iyong pagkahera kaso mga tugang nga nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay na Santa Maria Birhen na ina kang Diyos, ni San Jose, San Benigno Esposo, kan mabanal na apostoles gabos na mga santos, na kay tupa nagpagaygaya sa imo, magkandig magikahiras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw muraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon, natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, iyaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ning siring sa langit. An samong kakanon sorwal daw itao mo sa muya ngunyan, asin patawar mo kami kasamong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hali kami pagdara sa sugot, kudi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuinungan, tanganing kaming natabangan kasi imong pagkaherak, maging danitaling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat kan mo mang paglaw masin pagdatong kang samong parligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuyunungan winawalat ko sa indo, ang sakong katuyunungan natao ko sa indo, hari pagiling nga sa mga makasalangunan pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkaniguan na sa mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ikanabuhay sa nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuinungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pati narawang kita kang tanda ng katuinungan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Pero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nito Uya si Hesu Kristo, uya an Kordero kan Diyos na nagpapara kan kasalan kan kinaban.
Paladang kita gabos na inaapod, magpakinabang kay ining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maumayan. Panong dai ka mamutan, na namumutan ka naman. Ano ang mga pagi, pagkamot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Panong dai ka mamutan, na namumutan kan kagurangan, ano ang gigibuhon, pagkamot ko sa imo, mahera ka na papagkaniguon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, anong dai ka mamutan, na namumutan ka Espiritu, ano sa kuhan haagadon, pagkamot ko sa imo, sa kapwa dadarbon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, panong dai ka mamutan, na namumutan ka naman. Ano ang mga pagi, pagkamot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Panong dai ka mamutan, na namumutan kan kagurangan, ano ang ikibuhon, pagkamot ko sa imo, mahera ka na papagkaniguon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, Mamibi kita. Ama, ining sakramento nin pagkasaro na samuyang inako, magpararom kasamuyang pagkaburunyog sa imo, asin samuyang kapwa.
Tanganing man ta nagahalat kami kan bagong langit asin bagong daga, makanood kaming mabuhay na matiwasay kaiban gabos ng mga linalang. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Malhod po kita para sa para sa pangataman kang nilalang. O Diyos ning pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo ning gabos na uye sa mo asin ning gabos na kapalibutan. Ako ang sa mong dalisay na pag-umaw asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, iwinaras mo ang liwanag. Minasdan mo ang gabos mong ninalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan asin karahayan. Asin sa tao pinaghiras mo ang katungdan ning pangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga salaming naginibo, ning pagsuhay sa kabutan mo, ning kapaabaw-abawan asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan. Asing katiganyunan ning pagiging kabaing mo, asing katuwang mo. Siring sa salugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunan mo kaming hali sa kapakdungkalan na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mi ang samong kapwa, kasaro ning gabos mong mga nilalang. Sagom kang sa imong kakusugan asin kabagsikan. Gibuha kaming maging mga taga-hasok, taga-proteher, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga nilalang, ning buhay na magsusupay sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, San Francisco de Assis, tukaw po ang gabos para sa magkaipirang paisi. Paisi po para sa mga kapamilya, mga nilubong sa Apartment 1, kang taon 2011 to 2013, kang Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po kang mga restos kang sa indong kapamilya bago magmayo 2026. Sa maabot na Mayo 2026, ilalaag na po sa mga common oswari ang mga unclaimed remains. Nakalaagman po sa tarpaulin sa hampang kang gate kang sementeryo ang pangaran ka mga na-exhume na restos. Mga donations, September 1, Anonymous 2,000, September 3, Anonymous 300 pesos, September 4, Anonymous 1,000, Anonymous 1,000, as in September 6, Anonymous 1,000 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverendo Padre Leandro P. Murillo, ang satuyang parish priest. Tindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyon kamugabos nin Diyos na makakamhan. Ama asinaki pati ni Espiritu Santo, Amen. magdanay kamo sa pagkamot ni Kristo tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Angelus. Ikaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, parayohan animan, paduman banwan, siya daron niya dunyan. Antatara
pay na nagbasog, an burabon ning bagong kusog, tanganing sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungunyan. Harayo haraniman, paduman banwan, siya